Bon tardi, bon tardi. Kiko ta pasando den Tranque awe huntu ku nos baluarte di Seú Shurendi. Nos te aki, nos ta bai puntra Shurendi kiko e feeling ta pa ta un baluarte awe. E feeling dushi, happy, responsabilidad, peso, ya, tur cos, un sentimento mixto, pero sumamente agradecido sigur na Fundacion Seú pa e oportunidad aki. Shurendi, awe nos ta na Maramenti Lensu, nos sa cu bo a competi tanto bia, por ki bo por conta nos di e categorianan, di con bo no ta dumei mas, conta nos algo. Bon, laga nos kuminsá di patras bin dilanti riba e preguntanan dikon no partisipá mas. Se ta pa hopi aña kaba, lokual mi a bin ta hasi último sinku añanan ta hasi show pa loke ta trata lensu. Anto dos aña pasá nos a mara e lensu di MCB shen meter. Anto ku esei pa mi tabata chèri riba e bolo anto bo no tin nada mas di demostrá eigentlik. Ke mi ba traha bo nòmber p'esei. Lensu kategoria, sponsornan ta sponsor lensu, anto p'esei ta haña diferente kategorianan di kual e ora bo por haña mas lensu pa mara. Semper tin kosnan ku por hasi èkstra pa yud'é krese, pero netamente esei ta e lensu. Usa bo kreatividat, usa bo meta anto realisá algu hepi. Ok, nos ta yama Shurendi masha danki pa e entrevista, anto nos ta desea un felis temporada di seu. Danki pa bosan tambe. Bon tardi, bon tardi, aki nos ta ku presidente di Fundashon Seú Kultural Kòrsou. Awe nos ta bai puntra meneer aki kon ta bayendo ku e preparashonnan i tambe ku kon e kanamentu di e maramentu di lensu ta bai te ku ainda. Bon, ta bai hopi bon, pasobra awor ki nos ta tin maramentu di lensu den style di kompetensia, anto a bin un hende mas tambe, nos ta tin kuater hende, bo ta tin mas, pero ta tin hendenan ku ta tin sierto kos, mi sa ku awasero a kai stroba nan lensu ku nan bin kuné. Pero e ta bayendo bon y aparte dje esey nos a presenta tambe e welonan di Welo Seú, nos a presenta e reinanan cu dia dieshete tambe na International School, e reinanan tin certamen dje reinanan Seú. Nos a presenta ayera tambe ta tin un cos nobo, un proyecto nobo cu nos tin cu ta Rey y Reina Talento Cultural. Anto dos di nan ku a sali a bin awe tambe presentá. Anto mi ta kere nan a partia den dos, ta tin hopi mucha, nan a partia den dos. Anto dia binti kuater tambe nan ta bai saka rei ku reina. Ta men di dor ku tin hopi mucha ta partisipá paso nan ta gusta e kos, e kos ta un kos di nan, nan ta sintié, anto nan a partia na dos. Ok, anto mi kier a puntra meneer kon e e e actividad di lensu mes ta bai, kon e categorianan ta partí, ki premionan tin, kesina? Bo sa, den e categoria mi no por bai mucho den detaye, so esun e experto den dje por bai, pero nos tin un categoria normal gewoon, anto tin un categoria di sponsornan. So manera bo a mira awor ta tin di MCB, ta tin di otronan tambe, anto hopi bia e sponsornan mes ta bin ora cu ta mara lensu pa nan, nan ta bin ora cu ta mara lensu gewoon normal. Ke e kompetensianan, ora tin kompetensia, pero nan ta bin ora ta mara nan lensu. Meneer tin un un mensahe pa e pueblo ku tin ku bini e aktividatnan kultural aki? Komo laga, mi tin un mensahe, anto no mensahe pa e pueblo so, mi tin un mensahe tambe pa tur hende ku ta tuma parti den e aktividat di Seú, den festival di Seú aki, nan pone man na nan kurason, pasobra e kos aki, e selebrashon aki ta un selebrashon di eigenlijk gradisimentu na Señor. Yama danki na Dios pa e kosecha, anto ami personalmente no ta haña ku bo tin ku purba modo di saka jus for di e temporada aki dor di por ehèmpel bandanan ta kobra mas karu, DJ ta kobra karu, generator ta kobra mas karu, kende ta kobra, mi ta haña maske ta un be pa aña bo por sakrifiká un parti di bo tambe na Señor, anto duna e gruponan un chèns pasobra asina aki aki poko dia si tur kos ta bira karu. E gruponan ta bira ménos, tin ta fada, nan no tin sèn pa paga òf nan ta bin serka nos, kaminda nos no tin sèn pa duna nan. Pasobra e sèn ku nos ta haña di gobièrnu ta pa sinku proyekto mas o ménos, nos tin nuebe proyekto. Anto e otro proyektonan nos ta buska spònser. P'esei mi ta bisa, shonnan pone man na kurason, wak, sakrifiká bo por ta gradisí Señor ke maki, anto ayabanda bo ta abri man tuma, bo ta pone preis haltu, anto dis bo bisa hende nan ta gusta e koki, mi ta pone un preis haltu. E kos ei nos mester stòp. Maske ta un bes sa manera e bandanan ta yama danki, nan ta pone un fiesta di yama danki. Awèl, mester yama danki, pasobra esaki ta un fiesta di yama danki bèrdat na Señor pa e kosecha. Anto mi ta haña yama danki un bes pa aña. Ba prei, mi ta bisa bo tin ku kobra por nada, pasobra nan tin nan pida gastunan, pero sakrifiká ba preis pa tur grupo haña chèns di bai Seú. Shownan ya boso a tende, ban yama danki e temporada aki i ban kooperá ku nos gruponan. Meneer danki pa entrevista i nos ta spera ku tur kos por kana bon. Na orde. Maramente lento 2018 aki nan nos ta ku señor Wanipa. Señor Wanipa kon tur kos ta bayendo te ku awor aki? Hopi dushi, huntu ku bosnan sigur mi ta gradisí bosnan tur aña ku bosnan ta huntu ku nos pa cover henter e aktividat. Di ki manera bo sabi nos a kuminsá for di dies or di mèrdia, nos ta bai kaba den karera di ocho or. Anto manera bo ta mira kos ta ambiente, hende a kumpra nan kosnan di boka dushi, kuminda krioyo. Nos ta den kompetensia awor aki di lensu, e kos ta kanando sigui un plan. Manera tur hende sa, no tin un seu sin kantadó mayó. Señor Wanipa, nos ta interesá pa sa kon esaki ta bayendo. Hopi bon, Fer, den momento i kaba m'a komprondé na Grupo Shell den momentunan aki, Massive ta bezig ta harma tur kos. E nan tambe tin un logística ku ta bezig. Djamarso awor nos ta kuminsá, djarason i djaweps. Tres dia, sinku florin pa entrada. Mi ke hasi un apelashon na públiko, kòrda bin sostené nos. Nos ke yena e tres dianan ei ku hopi públiko. Anto e final ta djasabra, dia dies, e nan ta bintisinku florin. Anto e nan nos ta ban buska. E kantadó mayor di 2018. Lastu palabranan final i mensahe pa e pueblo. Kosecha di mi tera ta rikesa di magazina. Laga pueblo di Kòrsou tur e dianan aki usa e lema aki henter aña pa asina e nos kuida nos kosecha, kuida nos mes kuminda pa asina nos por bira un dia un pais muchu mas próspero ku nos ta kaba. Usa e fiesta di Suhu aki komo un fiesta di alabansa, gratitut i di union. I mi ta spera e ora ei e hubentut éksito pa nan tur, pa tur grupo rítmiko entrante djamarsa awor den Kantadó Mayó i sigui kompañá nos ku tur e aktividatnan ku nos tin henter e temporada aki. Danki na bosnan ku semper ta ei. Nos ta spera bosnan djamars trempan ochor nos ta kuminsá. Nos a kaba den siman djedosor, anto final si nos a bai un tiki mas lat. Ke masha danki pa entrevista i éksito pa ku tur e aktividatnan. Danki na bosnan, bon siman i un siman di Festival Kantadó Mayó 2018. Danki. Bon tardi, bon tardi. Aki nos ta ku señora Marla Borschot. Nos ta aki nan señora a mara diferente lensu. Kiko señora por konta nos di e lensunan ku señora mara? Bon tardi televidentesnan o publico presente. Mi nomber ta Marla Borschot. E lensunan, m'a kuminsá ku esun mas kreativo. Mi a dun'é e nomber Yobida di Awaseru, Yobida na Abundansia. M'a ilustrá e blou ku blanku, ku e gòlfnan komo nubia. I e lokenan ku mainka kreativo aden kual ta papel i satin ta e segun e yobida ta kai. Ora nos tin yobida na abundansia nos lo haña un bon kosecha ku ta e pali maishi. Anto e otro lensunan ku señora mara kon ki kon unda señora haña señora su inspirashon? Inspirashonnan ta fásil hopi. Awe mi mester a traha ku nòmber. Normal mi ta traha segun inspirashon di e hende ku ta sintá serka mi. Anto e ora mi ta krea e nòmber. Pero awe e mi mester a krea yu nòmber kaba traha. Mi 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 no akustumbrá asina. E lokenan ku mi tin akinanan e di dos di MCB, Maya Mele. Segun bo ta pará den e barkon di MCB na Skarlo, bo tin un bunita bista riba nos haf. Anto einanan bo por mira tur e barku bunitanan, m'a yam'é barku mará na pia di haf. Anto m'a ilustrá nos bandera di Kòrsou ku ta keda e otro banda di kaminda ku ta di e di nos Emma Brug, ku ta waya pa tur nos turistanan mira. Tambe mi ta mira un lensu Amstel. Kon si ki unda señora haña inspirashon pa esaki? E inspirashon di Amstel tabata un tiki vervelend pa mi pasobra mi no por hañ'é fásil, pero m'a yam'é no bebé kayente, bebé friu i disfrutá di e momento. Anto asina ei m'a bai ku e bòter di Amstel i e Amstel friu den e glas pa asina tur hende mira kon bo por gosa di momento i no bebe pasa bo forsa. Señora masha danki pa e entrevista i tur klase di éksito pa ke kompetensha. Danki pa bosnan tambe tur kos bon. Lensu 2018, aki nan nos ta ku Lisandro. Lisandro, mi mira un presiosidat aki, konta mi algu di bo kreatividat. E e lensu aki ta un lensu ku ami ku ne a a pens'é huntu, anto e ta bisa ku nos a prepará ayera pa awe pa mañan. Dus dor ku ta banko, anto Banco ta yuda bo na un kuminsamentu te na un final. Entonces si bo mester un fiansa, un lening, dus pa bo hasi algu, anto ta un preparashon e ta. Anto ta bes mi a usa e nòmber asina. Señora, kon abo mes ta sinti ora ta mara e lensu? Kon kon ki eksperensia bo tin? Un bunita eksperensia, so mi ta sinti kon ku siguransa e ta mara e lensu, anto kon bunita nos ta bai keda. Lisandro, bo tin años ta participa caba of ta prome bia? Conta mi algo. Si mi tin años ta participa caba, mi a cuminsa participa na 2004, e dos añanan prome cu mi a participa mi no haña nada, nan a piki hopi pieu riba mi lensunan, anto mi a bay bay derecha tur mi foutnan, pasobra nan ta piki pieu riba hilu, si ta mahos cose, si e guma ta hopi, anto mi a cambia tur mi cosnan pa mi yega na totalidadnan precioso awor. Des ku dos añanan mi no a kai den premio, pero tur e añanan despues mi a keda gana. Tin aña mi a gana tur e tres premionan, a trae otro des. Nos ta hopi kontento ku bo a perseverá i sigui den e kompetensia i nos ta deseá bo tur klase di éksito pa ku e resultado grato. Danki, danki. Bon tardi, Maramenti Lensu 2018, aki nos ta ku Terence. Terence, kon a bai ku e partisipashon? Bon tardi, a bai hopi bon. M'a krea algu di mi mes, men algu kreativo, anto m'a pone e makutu ariba. Pero kon bo a yega na e idea pa esaki? Bon, e idea ta yega na e momento ei pasobra ta un lensu kreativo ke men bo ta yega krea lokual ku bo tin e momento ei. Anto señora, kon señora a sinti ora e tabata marando e lensu? Masha Masha trankil, bon ya di dos bia ku mi a eksperenshá esaki. Terence, um, bo, bo tin, bo tin interes pa sigui partisipá? Sí, mi tin interes pa sigui partisipá. Esaki ta mi di tres aña ku mi ta partisipá. Terence, nos ta deseá bo tur klase di éksito pa ku e resultado. Danki. Kiko ta pasando te aki huntu ku Ashley? Ashley kon a bai ku e kompetensia? Bon, el a bai hopi trankil, hopi bon. Mi tin ku bisa ku nos ta tabata kaba kiko nos ta bin hasi, esei nos a bin hasi. I kiko bo lensu ta nifiká? Ok, e nòmber mes ta bisa bo, Bòmbòshi, Ribirishi, no ta nos kultura, sino e ta un kos ku bo mes ta opta pa bo hasi. Si bo mira e lensu, e lensu tin hopi buèlta ku e ta drai, e ta drai. Esei nos ta nifiká ku e bida tambe ta drai. Pero abo ta disidí semper kon bo ke pa bo bida drai. Anto si bo mira nos a hinka tur kos bek den un konsepto ku e bida ta drai dushi manera nos ke bai biba. Anto Ashley esaki ta e úniko lensu ku bo mara òf bo tin mas? Esaki ta e úniko lensu ku mi mara pa awe nochi. Ashley nos ta deseá bo tur klase di éksito pa ku e resultado. Danki. Aki nos ta ku señora Atmaida. Señora Atmaida ku a bai ku e maramenti lensu? Masha dushi mes. Ta enkant'é. Hopi great. Señora, splika mi, mi ta mira sèn aki, sèn ayá. Splika mi ta kiko? Ta kiko mi ta mira akinan? Ai ai ai, e lensu yama sèn bai i sèn bin bèk. Ke mester hende ku bai pa e bin? Plaka bai, plaka bin. Hopi great, hopi great. Anto kon señora haña e e Creatividad aki pa pa bin kuné. E dia bin paso bo sa tin ora, ora e momento di mara lensu yega, bo no tin sèn pa bo kumpra tur e konan. Anto ami ta poko krap, anto a dal mi e e sèn. Pero e sèn ki nos tin ke hink'é den wega p'e sèn bin. Bo a komprendé? P'e sèn rende. Plaka, plaka bai i plaka bin. Señora tin hopi aña di experiencia den maramento di lensu? Sí, sí, m'a cuminsa un shete aña pasá. M'a cuminsa un shete aña pasá sin por a haci nada. Jojo Pieternella ey a hinca mi den cos aki, manda mi sin por haci nada. Bay mar'é pasobra bo por. Dushi, mi prome lensu hisa buta dam. Ora mi haña tele Kòrsou, radionan tur, tur hende a yama mi. Panta mi di mi por mara lensa, mi prome lensa ku mama. Asina mi a kuminsá. Dos premio, sigui ku premio ke tu bai te nan saka mi pafó. Premio ke tu bai, nan sa makina si ku mi. Pero ora e temporada yega prome hende ku nan ta yama, Señora Selasa, bo ta yuda nos? Asina. Ke mi tambe por pasa pa mi haña un poko poko tep kon pa mara e lensunan anto. Klaro, libremente. Señora Selasa, hopi danki pa e entrevista i éksito pa ki ratu. Danki Dushi.